Bonzour zot tou. Mo ti anvi explik zot kouma pou instal extansion Spell Check pou Kreol Morisien pou LibreOffice. Nou pou bizin program LibreOffice pou nou fer sa. Nou rant lor zot sit libreoffice.org. Alor, enn program open source sa, akoz samem so nom lib, li gratwi, li open source, zot kapav, si zot ena expertiz, modifie, fer seki zot anvi ek sa. Nou rant la, nou download. Nou swazir nou version, nou operating system. E nou pez download. Nou atann enn ti moman. Nou download li. Nou instal li. Apre, nou al rod extansion la lor, nou kapav rod lor Google mem. Spell Check Kreol Morisien. Trouve, nou gagn li la pou LibreOffice, Extensions, Spell Check Kreol, Official Spelling. Alor, ki mo apel li Kreol Official Spelling, se parski, anfet, se enn modifikasion travay ki Ledikasion pou Travayer finn fer. Zot mem, zot inn fer enn spell check pou toulede, Kreol Ofisiel ek Kreol LPT. Mwa, mo'nn pran sa, ya, mo'nn modifie li. Piski li open source, kapav modifie, mo'nn modifie li. Mo'nn retir bann mo ki zis dan LPT. Mo'nn azout bann mo ki ti mank, mo'nn trouve manke. Apre, mo'nn fer de trwa review, de trwa text. Mo'nn azout bann mo ki mo trouve manke. Donk, nou download sa. Nou save li. Apre sa, nou kapav ouvrir LibreOffice. Isi, dan LibreOffice, nou kapav swazir Tools, Extension, pou nou azout enn extansion lor la. Apre, zot azout li, Add. Zot rode kot zot extension ete, si li dan Download, zot rant dan Download, zot azout li. Sa lisans, lisans open source, sa osi parey. Mem zafer ki LPT ti pe servi. Savedir li lib, zot kapav modifie zot osi, zot trouv ena pou modifie. Redistribie, tousala, zot gagn drwa. Kan nou fini, nou close sa window la, nou restart pou ki extension la kapav servi. Nou restart li. La, nou kapav rant dan dokiman. Par defo, li resanble koumsa, LibreOffice. Me enn version Microsoft Windows, bon, 2023, 2021. Nou kapav sanz sa si nou anvi. Nou rant dan View, dan User Interface, ena plizier la. Zot seye lakel ki zot trouv li korek pou zot. Mwa, mo pli kontan sa version tab la, la. Li resanble inpe plis Windows 2007, sipa ki. Anfin, sa ki mo ti pe servi dernie. E la, isi pou nou sanz langaz, aster, nou rod anba isi la, kot ena ekrir English USA, nou pez More. Nou rant dan English USA, nou pez Morisien ladan. Nou trouve, isi ena ekrir Morisien an Kreol LPT, me sa enn zafer ki depi lontan, bann dimoun lontan ti fini submit enn fisie pou Kreol Morisien, avan ki Kreol Morisien ofisialize. Mo'nn esey fer sanz li, me li difisil parski tou bann dokiman ofisiel pou lortograf, li an kreol, bann dimoun la, zot pa konpran kreol, zot pena okenn mwayin verifie si mo pe dir vre. E la, kan nou fini fer sa, nou kapav koumans ekrir. Li pa parfe, hein, ena bann zafer ki li pa kapav korize. Ofet, li koriz zis lortograf, li pa kapav koriz gramer, tousala. Si ou pou trouve, par exanp, si mo ekrir, mo anvi desinn enn kabri. Desine, akoz ena desine an kreol. Li pa pou bon. Li pou met, ti bizin desinn. Ti bizin desinn, li pa pou vinn bon. Enn kabri, tonton. Alor, si ena bann mo ki pena boukou mo pre, pre. Li gagn fasilite pou koriz li, me si ena boukou, boukou bann mo pre, li gagn difikilte. Bon, mo krwar ena enn reg mo kapav azoute. Mo pou azoute, si ena bann feedback, zot kapav avoy mwa bann feedback lor later01@gmail.com. E si ena bann dimoun ki interese pou nou travay ansam, nou fer bann modifikasion, nou kapav azout bann mo. Si bann dimoun ki kone kouma fer, parski mo pa enn programer, mwa, hein, mo enn profeser, mo pe seye. Nou kapav fer bon travay, nou kapav gagn bon zafer nou servi, gratis, e ki pou la toultan. Alor, orevwar, mersi. E mo espere sa inn ed zot.